Ang ani para khe borok thangsi. Nwng bo jaga phaimani ba? Tomora nwng samro thangsa. Ani first driver ta. Yakho teisa. Mo jor bosto. Mo jor bosto. Jor bosto man tamba? Bangla khe jor bosto wngkha mane bo kwthwi hai ta. Soji bosto khe bo ji. So, hello everyone, good morning, phung kaham jotono no. Tini hingka hingke ang mamui songmani simi se ani vlog start. Tamo mui songna nai tong hingke ang nokno phunukgano. Tini phungo hingka hingke iko motor bai alu tei tomato no khe thorwi songnai ta do. Hingke ata bo khlainai bwla, hingke haikhe tini phungo hingka hingke ang ata khlainai bwla, hingke ata bai khe o motor no chasinai ta. Hingke haiphano tamo mui song hingka hingke iko naidi obo hingke orai bwlai bai kakumu berem bwtwi mungsa. Hingke yango tongo obo hingka hingke loti mui borok. Hingke ta kaisa tongo obo hingka hingke mosdeng, ta mosdeng saiman laita bai tei gandrwi mosdeng thokjaknai omo mar kheno ang thokjago sap sap thokjak sabaidi do. Hingke tei mungsa tongo obo hingka hingke iko muphrai bosok alu bai khe thogwi songmani mungsa. Tini ni mui kwbangma se naidi iko tini phungo ang mui songbai mani ta. Yango tongo iko obo hingka hingke ang ata phungo sapigwi khe kholobwi tono ta norom suka twi rwi rwi sapikmani ta. Kunu twi kutung bai ya do, twi kwchang bai se sapigo. Hingke iko yango hingka hingke ang mui se songwi tongkha. Swkang mui songwi painai, mui songmani pai pore hingke ata khlai sinai ta. Tamni hingke yang mui songjakhe ata da khlainai, omo da khlainai, yak pailaiya wngwi thangmala, hingke haini bagwi swkang mui songwi painai ta. Hingke ang waisa phano motor mui songphuru tomato rok ri songya khe do, tini no first time songwi tongo. Bahai jani no twda thongno thokya, haiphano ang nokno sai rwsio no, ang to obo chai pai se video edit khai tongo he diba. Hingke thoksukha, mar kheno thoksukha, amswk songma se pura thik lai riya, thoksukha mar kheno. Hingke ang uansugwi maya ta, mane tini ang mui songmani amswk khe thogano hinwi ang niji uansugwi maya. Mane agi rogo songphuru thogo do, haiphano agi rogo hingka hingke tomato rok rwjakya ta, hingke tini hingke tomato ri songmani teibo thoksukha ta. Hambai, school thangsinai? Tata. Himwi ya thanai? Hingke nini gari boro sa? Line gari bai. Da kon. Ei, tam phun logi talang tomo sitra. Tabuk hingka hingke ang iko ata phulna bagwi manwi rok ready khaina baikha. Hingke tabuk phullai gana ta ata. Ata noromwi tong suka nahadi. Ang kaham khe khulka bwla, oh, sorry, kaham khe khulka tongkha. Kaham khe sapika bwla, twi rw rw nai, hingke bai norom suka tw. Tabuk mono khul gorana, hingke mui ba boksajak, mui song tw twi no, yang ata bo khul sinai ta. Ani mui bahai wng tongkha naigrana, iko mui kutugwi tongkha, bwtwi twi rwkha. Hinkhe iko tabuk hwnkha hinkhe ang ata khlai sinai, hinkhe obo khe ghee do, hinkhe ghee bai ata no khlainai ta, hinkhe ani bwsai ghee rwdi hinwi sao ta, bo ghee thokjak bwla, hinkhe bono ghee bai khe ata khlai rwi rwsinai ta, haiphano ang khe ghee thokjak ya do, bahai belai wngjakma bagwi o khlai sao ta, hinkhe bono swkang ghee bai khe ata khlai rwpai, tarpore last o hwnkha hinkhe ang haino cha rok khe haino eko gas o khe sogwi nanai ta, hinkhe sabo sabo ghee rok rwini ata rok khlai saka comment khai sadi, twra thok thokya comment khai sadi do, hinkhe thogo, mane ang chaya phano je chanai rok sao ta. Guys, ani ata munkha. Wow! Baksa mungkha tei baksa iko. Hingke iko tei amswk tong sio. Ata serbainani. Mayo philwi rwgrana. Iko. Hey guys, tabuk hwnkha hwnkhe ang twi rok tukui paibaikha, hinkhe ato rok bo khai paibaikha bwla, hinkhe twi tukui musui satrai sogwi paikha ta. Tini hwnkha hwnkhe ma kheno late wngkha, bachmani bo kisa late wngkha bwla, hinkhe tabuk timing wngwi tongo, dibor se kakha ta, 12ta 3 timing wngwi tongkha. Hinkhe tabuk se chwng mai chanai. Hinkhe ama song hinkhe to mai se paikha phungo no. Hinkhe chwng tabuk chanang bai khoroknwi chanai ta mai. Mai khui tong sukha dibor bo wngkha hinkhe ba twi rok tukui paikha khe mai khuya diba. Hinkhe tabuk mai chagrana. Mai cha bai norok bai teisa haino hai malai phinai do. Hinkhe kono hari mui bangma se, obo hwnkha hinkhe orai bwlai bai kakmui berem bwtwi. Hinkhe obo ang nokno phunukmani mosdeng rok tei iko. Haiphano ang orai bwlai chaya si, haino berem bwtwi simi, kakmui simi saina kha ta, ang orai bwlai thokjakya bwla, haiphano se orai bwlai iko duita kasai phaikha. Hinkhe tak mai chagrana, hinkhe yang masa hinkhe mai chaya iko. Ata khlai rwkha hinkhe bo tei mai chaya, obono bini mai. Hinkhe tak mai chagrana do. A few moments later. Tabuk hwnkha hinkhe chwng iko chanang bai khoroknwi kisa kaka songni ro berai tongwi laigena hinwi thana nai tonglaio. Nogo tongmung tongmung boring wngkha hinwi hinkhe borok bo nogo no tong bwla tini hinkhe haini bagwi swrapsa berai tongwi laigena hinwi tabuk thana nai tongo ta. Lar bahadur o ta kaka songni ro hinkhe tabuk thana nai tonglaio iko sanja jora o haino swrapsa berai phailaigena hinwi. Scooty kari jong. Aste, aste, aste. Ma bor naming sabo. Tabuk thangtwi no amani bagwi bo koi phatwi pai talang thangsinai, phaiphuru hwnkha khe hor wngnai bwla, hwnkhe haini bagwi dukano bondo rwi thanai. Do bai, o bai, ano do kiya help khaigwi rwdi. Tam help? Ani borok tal se. Iko dara thangbo kamni phaimani tongo. Hwnkhe? Kono yago. Gari bara kwrwi kha ta iko. Iko ang ani para kha borok tal se. Nwng bo jaga phaimani ba? Ang Uttor Maharani phuni phaimani bai. Hwnkhe Uttor Maharani nwng samro thangsa? Uttor Maharani nwng samro thang hwno? Omen. Nini tam kwlai se bo khe? Ani first driver ta. Nini first driver? Hwnkhe nwng bini logi thangmani na bini nogo thangmani? Mane bo bai tongo ang, bo first driver ta. Ang second driver ta. Hwnkhe nwng nini driver no nwng twnwi rwdi hinwi saimaya da sa nogo? Ari, bini bihik bo tabuk delivery nwng kisa de, kisa de. Delivery wng ting ting wngkha ba. Hwnkhe nwng ang to nogo rang na nang ble. Ani ma tong ble, kaisa tong ble. Rwna nang ble. Ei, rang thang ni ano dusu de rang. Hwnkhe ang tongwi tang phunai ba ba. Ei, oboni bagwi no ang phai phaikha, ang train bo ticket taniya phai phaikha. Borok wngkha nini para Borkathal. 20 teka bai nini gari bara Borkathal twrwng no ba. Nong gari bara bwswk nangbo Borkathal thanani. Borkathal than da. Tabono ono sini kha Borkathal thangkha. Ang tao nong samang thangkha. Ute tabo Jubutara kharkya. Wasa khe. O da, omo sama sei. Da khon, da khon, ang mani nagra na. 20 teka ridi. Na ding ha. Akon. Bai da nung di dara, ang ni se chwrai si dara se nung na kwlai o nono. Da khon thani kaham khe thani. Thani akon. Borok khe tala, chwng nungano. O je Ronjit ta khe aro kokrikha. Emla Ronjit, bini kokhlaiya. Ani phone derma bai se, ani phone derma bai se ang call khailiya. Da khon, da khon. Thani ka hor wngkha, thani thang sini. Bye bye. Da khon. Tak talang lainai khe kaka songni bagwi, kaki songni bagwi. Tam chop se kwrwi bwlasa. O, ma bwsasa. Singli. Na dingke. Charta diyo. Sok paikya, sok paikya. Bong goli o. Khum se kaham kaham khe bar tongkha bwla se. Khum tok twi jang kamo mono. Khum thuk twi jang hwn tam bo hwn. Bong thangkha ta. Derem bahai mano mani. Beng twi ma hamnai. Hai tamo tamo oro da tong phai, oro da wng si. O bwskango sap tong sa oro khe. Bui. Re. E tamo ri murti sa tor khata. Agi na bwla hin chukur kuru khama tongmani. Tamo hello bai tongsa bo. Biko sa kago gobeng khe. Kago gobeng khe biko. Hai tongnai ko hi. Guys, tabuk hwnkhe chwng mairok chai pai belai khe horni mairok chabai pai tabuk khe kisa haino funny khlai laimani ta kaka song bai iko. Hinkhe norok bo nai tongdi do, tam tam funny khaikhe norok bo nai enjoy khaidi ma mwnwi laiano. Ni tong suri mo tam buphang sini. Omo tam buphang, tam buphang comment khe sabai gadi. Omo da? Leki bamboo. Leki bamboo. Eko leki bamboo khu. Tam bisingo tam da sabo pathor hai. SK mo phaine rang khasukha kopini. Ha? Rang da phaikha mo tonmani. Phaiya bwkha se kwrak nango, hakhe se ang thik hwnkhe jotono thik, tokon bono ani hamjakmung ta kaisa borokno hamjakha ang buphang waphangno hamjakha ta. Hamjakgo ta buphang waphangno, bo kaisa chwng hai jib bwle, bo kok maya mungsa se. Ang je charo bo lecture o naio. Hwnkhe ba, mangso mai chao. Bini samung no twi, hwnkhe se o twi no ma rw ta. Abo ta, nwng sabo. Haincha. Thik sata kaka bo nwng sabo ko ang sabo abo sabo mangso rok chani swngjak ta. Topono o channel o nugui nai norok subscribe khaya ta tong do khaidi. Norok khaiwi bitra se sini teibo community no nungnai. Aswk kok hambai hor kaham. Yakho teisa. Bini abo se mwtai bo. Bo kaisa jib le, bo kok maya mungsa. Mo wngkha jor bostu. Abo tam tam pura sok twiya. Age chwng life time ma poro. Mo jor bostu. Mo jor bostu. Jor bostu mane tamba? Bangla khe jor bostu wngkha mane bo kwthwi hai ta. Soji bostu khe bo jib. Bo ta kwthang bwle. Bo khe nwng je twi o, hakhe tongnai, nwng khele bo kwlainai, bono hwno joro bosto. Bo sita tisa. Bo tisa saiman tam tiro. Thing tukmani thing tokne. No, so phung haido. Khayo. Ni bo ni bike tam klang ni kaka. Thaka do kaka, kaki. Tata. Good night. Good night, Japo. Good night, ni nungbo. Good night. Good night. See you again tomorrow. Okay. Early morning. Bye bye. Thangka kon kaka. Kaki thangka do. Thangka do kaki. Chwng tabuk nogo thang tongo. Tata. Good night. Ta khe chwng nogo thangwi tongo, guys. Tau horni timing wngwi tongo 10:21. 10:30 swk naikha. Town rok se dogan rok bondo rwbaikha na. Haphang kunu wngya khe da. Chwng nogo phai sok pailaikha. Nokni borok rok thubaiya kubla. Akung 10:30 sikung kwtak sab thonasa. Heda. Gate. Soi risinai. Rwkha rwkha le. Soi rwkha. Ge mwkhang rok sui na baikha. Nogo phaikhe hinkhe no yakung yak sui mwkhang sui nakha. Ang tini Bortola o norok to nukha na video he dada, hinkhe adang madang video atomsa nugwi mani norok saimaya phano nukha na. Hinkhe ang tabuk video paina swkang norokno sasiwano, chwng ah jaga o amani koi phati pai tongmani ta do. Hwnkhe chini borok chwngno nugwi ta, chwngno nugwi atumsa chini borok da wngkha hinwi swngphaio ta, hwnkhe iin wngkha hwnkhe bo ano sao ta, "Bai, ano kisa help khaigadi," hinwi. Hwnkhe ang sakha, "Tamo help?" hinwi, hwnkhe nok taro kisa khwnakha na. Hwnkhe bo bojak phaikha mo, borok jani phaima se ta bini driver bai phaimani, bini driver bai phaimani bo nogo thanani, bini thani rang kwrwi wngwi tongkha bwla, hwnkhe bo ano sao ta, "Bai, ano rang 20 taka phano rwgradi nogo thanani," hinwi hino ta. Hwnkhe ang ta bono aro joto kokno swngkha, tobo ang oro nokno short short khe sari siwano. Hinkhe norok ano hinwi tongano tangwi ko 20 taka rok bo rw chini borokno amtwi rok hinwi, mane sob borokni to bwkha, sob borokni to bwkha ege ble he diba jani da uansukmung he dana. Hinkhe chwng bo kunu hati wngna hinwi thangmani buya, kunu manwi paina hinwi thangmani buya. Actually chwng Kakasora hani berai tongna hinwi thangma se hinkhe chwng logio rang talang thangjakya ta. Je chini yapho rang tongmani ambaino, o amani bo koi phati paisiwano hinwi paina nai tonglaimani ta. Hinkhe bo 20 taka no sano wngkha hinkhe ba hinkhe ani ro bo aswk rang bo kwrwi hinkha hinkhe ba ang bo 20 taka no ri rohorkha. Tam khainai chini borok ya diba chini nijini thwi ni borok, chini borok chini nijini thwi, nijini borokno hwnkha hinkhe chwng khairokma hai wngo. Nogo thanai rang rok kwrwi wngwi tongkha, rokni sanjakha hinkhe jesman santwng ta chini borok jesman rang sankha hinkhe rwna muchungo ta hinkhe ang bara tini full khe rohorna muchung phano se ang ri maliya, tam khainai bwkha tong phano yak chukliya ani. Agartala ni simi Bortola thanani hwnkha hinkhe 50 taka nango ta, total rang 50 taka bai khe, 50 taka bai hwnkha khe bo bini nogo sogwi nai ta hinkhe, tei bad baki ba bini yapho toro tong kwrwi obo to saimaya ang, haphano bo je ano sanmani omsongno ri rwkha ang. Hinkhe ang nokno ta kaisa sana muchungo, norok jara uansukgwi phano tongmano no, mane tamo bagwi amtwi khe tisawi rw hinwi. Actually abo kunu ya do, ang saimaya, ang baphuru vlog khai tongmani somai hinkhe norok nukha na video o, ang swkang phatwi se paina nai tongo. Hinkhe norok aro kisa khorang bo khwna khwna bai ano kisa help khaidi hinwi samani video o norok kaham khe khorang bo khwna khwna. Hinkhe ang bo video khai tongmani somai bwla hinkhe ano help sano hwnkha hinkhe ang bo video kisa tisai narakha ta. Norok khe uansugwi tongo no jara ani video no full khe nai rok hwnkhe uansugwi tongo no niji sak sak kaham phunukna bagwi amtwi khe rwo tei eko mobile o tisao hinwi hinkhe amtwi ya norok ani video no payaswk jora nai tongdi. Ang aro kuno bono eko hinwi haino video changmani ya ang swkang aro phatwi bo koi paina hinwi se nai tongo. Hinkhe tini bagwi ani video amswk jora twi nung sinai, phaini bwskang vlog o nang bai teisa haino hai malai phinai. Hinkhe aswk kok kwbang saliya, phaimani lubo lengkha ba hinkhe tabuk thuisinai. Hinkhe phaini bwskang vlog o, phaini bwskang vlog o norok bai teisa kaham khe malainai. Tata, bye bye.